Maya Payabak po. Kambera po rin kaya katamong panalangin. Yabi at alaying kapasalamatan dari. Dr. Ricardo De Jesus and family. Dr. Aime Aragones. Maria Lourdes Juan Pineda. DBA One Pine Medical. Drug and General Merchandise. Den Cortez Siblings. Grace, Fe, Florine, Winnie, Cynthia, and Tony Cayabereng Karelang Pamilya. Arthur Pangilinan, Rowena Lintag, Mark Joseph Kapili, Belen Laksamana and family, Mercy Dayaw, Maria Carewon, Erica Batak, Zenaida Mercado, Lucia Guzman, Herbert Sampang and family, Engineer Ray Regala, Jake Sohan, Ben De Leon, Fax Angeles, Juan Galang, Lucy Torres, Faculties of St. Therese, Family of Fe Olalia, Georgie Sarmiento and family, Almario Juan, Marie Lascano, Janet Terrado and family, Emmanuel Puno, Connie Panican, Lay Store, Aleli Cura, Engineer Genaro Yalung, Felicidad Malig, Rowena Josephon, Lourdes Enriquez, former Mayor Badi Dungka, Peter Carewon, family of Fe Olalia, Aisa Marie Rivera, Mark Anthony Rivera, Grace Palasigi, Mel and Gian Ocampo, Ludivina Rivera, Estelita Rivera, Joan Lopena, Engineer Magellan Gamboa, Reginald Gamboa Arcega, Delpina Mercado, Ano Nuevo, Luciana Carewon, Mr. and Mrs. Jesus Rivera, Mr. and Mrs. Jose Guanlao, Corazon Macapagal, Pagku and family, Lourdes Pineda and family, Vicky Macapagal, Bong Marianon, Asuncion Valenzuela and family, Mark Michelle and Lilia Rivera, Renato Mirna and Isa Rivera, Ray and Juliet Dag and family, Ivy Dag Montenegro and family, Joy Juan Noble and family, Henry and Lourdes Juan and family, Mar Juan and family, Jesusa Roque and family, Mr. and Mrs. Manuel Miklat and family, Lourdes and Pineda family, Rusty Esti Carewon and daughter, Rosita Lucky and family, Ariel Arceo, Dr. Lex Pineda, Arce Miriano family, Remillo Mercado and family, John Paulino and family, Bernie and Bernice Palma, Renzo Rian, Really Aki and Lola Benny, Pantig Baltrus family, Tony and Loy Hipolito, Jean and Percy Labong, Mayor Diman Datu, Honorable Ron Ervin Dungka, Luz Gueco and family, Lionel and Lisel Cochon, Mr. and Mrs. Mike Velasquez and family, Mr. and Mrs. Eli Magtoto and family, Mr. and Mrs. Ari and Ethel Pia Mercado, Board Member Dinan and Councilor Lucky Labong, Leslie Andre Louis Pineda, Derek and Nina Di Mabuyu, Rolly and Pia Cabrera, Artemio and Ludivina Balag, Mike and Vicky Liwanag, Mr. and Mrs. Ligaya Garcia, Mr. Jason Garcia, Mr. and Mrs. Marieta Vergara, Mr. Rafael Bungay, Mr. and Mrs. Matilde Siplon, Arlene Nelson and Randy David, Mr. and Mrs. Danilo Olalian family, Mr. and Mrs. Binondo Garandang and family, Engineer Arbi Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas, Mrs. Gloria Sarmiento, Isaac Carl Sarmiento, Jose Timog Jr., Manuel Capati, Carmen Morales, Harry and Ethel Pia Mercado and family,
Dan and Eli Ignacio and family, Bining MP Jong Kalalang and family, Dr. Paul Baldassar and family, Dr. Paul Parakinkeyang birthday, Rosita Rivera and family, Board Member Attorney June Canlas, Renz Canlas and family, Merly De Leon, Arthur Manalastas and family, Duga Pineda and family, Reynaldo Elisa David, Alberto Grace Pineda, Mr. and Mrs. Jesus Manliklik, Carlito Jocelyn Enriquez, Francis and Gisette David, Jay and Joan Manliklik, Jason and Jamie Inco, Cristina Gonzalez and family, Immaculate Conception Academy of Guagua, Pampanga, Susan Gonzalez, Teresita Pineda, Jomer Pineda, Norberto Tungol, Parakinkeyang birthday, Edelina Malyari, Diaz family, Merly De Leon and family, Elizabeth Olalia, Cherry May Masbang and family, Sharina Faye Quito and family, Susan Simpao and family, Victoria Matic, Parakinkeyang birthday, Nino Ronquillo, Parakinkeyang birthday, Engineer Randy and Ingrid Romer and family, JR and Melanie Manalo, Owen and Sixto Lansangan, Eduardo and Marieta Puno and family, Abilino Ferrer and family, Josephine Ferrer, Lilia Manalastas and family, Victoria Matic, Joel and Jennifer Serrano, Pacifico and Lani Marin, Paul Mariso, Pen and Amanda Marin, Mr. Roberto, Mrs. Gloria Pineda, Randy Humasud, Risa Lourdes Humagaw, Rans Beneric Humaki, Princess and Kate Sampang and family, Lilia Santos, Mr. and Mrs. Jordan Pabustan, Rowena Karunungan, Mr. and Mrs. Christopher Canano and family, Roderick, Paraking Malagwang Kapaldanan dari Roderick Gomez, Paulo Kenneth Nalus, Alberto Roque, Frida Soliman Roas, Cecil Poxon, John Ray Pineda, Edelwinda Roque, Owen Sixto Linsangan, Marie De Leon, Rosalinda Malonzo. Paraking special intention ng Louis G. Gamboa, Lionel and Lisel Conchon, Doktora Imelda David, Lita Dumlao, David Yumul families, Sosita Yambao, Boyet Rexen and Roderick David, Edelina Malyari, Cyril Lay Olalio, John Adwil Simpao, John Lester Simpao, Milagros Nagit, Amy Dison, Michaela Dison, Edna Taon, Jay Banson Dison, Romulo Takayon, Simforoso Tokayon, Alicia Tokayon, Telma Tokayon, Angela Malyari, Mr. and Mrs. R. Roque and family, Mylene Dalangin Parakinkeyang successful operation, Kevin Enriquez Antimurin, Clemente Tess Sahagin Parakinkeyang good health, Catalina de Mesa, Lorenzo de Mesa, Rona de Mesa, Charlie de Mesa, Adat Chomson, Paul Chomson. Paraking Kaladwadari, Erlinda Juan, Deogracia Ferrucion Juan, Jose Maria Columbia Mendoza,
Cayetana Dag, Zenaide Nelsa Juan, Armando Laki, Pedro Narciso, Abilino Arsenio, Tang Pintung, and Imang Uring Salvador, Eric Joseph Baltrus, Crisostomo Cordero, Eduardo N. Asuncion Pangilinan, Francisco N. Gertrudes Pangilinan, Narciso Pangilinan, Santiago Pangilinan, Emilia Pangilinan, Dorotea Pangilinan, Sibiliano Pangilinan, Angelina Rivera para Kinkeyang Death Anniversary, Carmelito Altarejos, Emiliardo Yalung, Felicidad Sebatin, Coloperto Dumlao, Proserfina Yumol, Dr. Felix David, Socorro David, Abraham Dumlao, Eufronsina Dumlao, Dumalo, Beth Pascual, Erlinda Mendoza, Junicio Lintag, Teresita Lintag, Venancio Jimenez, Francisca Jimenez, Segundino Conjunji, Leticia Bungay, Dominador Dayaw, Rosario Dayaw, Jocobo Dayaw, Marieta Puno Carls, Gabriela Enfe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Aljon Rivera, Mary Nisa Ibay, Judge Herminio Canlas, Ambrosio and Leonicia De Leon, Maynardo and Michael De Leon, Olivia Mendoza, Zenaida Mendoza, Zenaida Mercado, Lourdes Mercado, Helen Mercado, Jose Manalastas, Nardo Manalastas, Gabriela Nagit, Francisco Nagit, Alberto David, Wilfredo David, Wilson David, Elpidio Serrano, Elena Serrano, Nestor Bigas, Victoriano Digas, Arturo Digas, Rolando Santos, Una Santos, Lita Santos, Estelito Santos, Pedro Santos, Maureen Juanitas, Epifania Flores, Elpidio Flores, Ernesto Flores, Emmanuel Flores, Edna Flores, Eda Flores, Carlito Gonzalez, Martin and Eloisa Mercado, Noemi Tungol, Norma Tungol, Martin Manalili, Gloria Manalili, Ruben Manalili, Nardo Manalastas, Jesus Salas, Ana Sundiang, Erlinda David, Luz Pasion, Alejandro Sundiang, Lourdes Nicdao, Ireneo Nagit, Lourdes Lourdes Puno, Rica May Sampang, Lorencito Dungka, Reynaldo Dungka, Eduardo Dungka, Fabiana Albania, Catalina Manalastas, Faustino Manalastas, Leonor Olalia, Siluno Aldania, Ponciano Dungka, Vicente Dungka, Gregorio Ambrosio, Eleuterio Castro, Baltasar de Leon Sr., Alfredo David Sr., Belen David, Alfredo David Jr. Talakad Tapu at Makyabe, Kindalita Pamuklat.
King lagyo ning ipa, ang po ning anak, ang po ning Espiritu Santo, Amen. ing grasya na ning ginuta mong Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing pamakiyagom ning banal na Espiritu, mantabeya kaya kayungan. At keko ang timurin. Ngayon kapiesta ning Nueva Virgen Maria ning Lourdes. Ngayon mitipon tamo ang ting pamilya ning Diyos at kambe ning kapanaligan. Ipanigaputa mo ing patawara na katamo ning ipa uling mipnuya king kamo ampong ganaka. Aminan ko king King Diyos Diyos ang ama mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, kapatad. ing may kasalo kong bina, kim pamisip, kim pamamamano, ang pamanyapat king marok, at kim pamagtabad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, ulinita ipanigapu ko nganuan Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong banal, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, king Diyos, aginuta mo. Diyos sa lubos mayupaya pakaluluwa na katamo. King pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na kata sana king biye alananga. Amen.
Manalangin tamo. Diyos, Ama pamakalulu, nung emo kami sa upan, ala kami nga rapat na anumang mayap ampon banal. Ipagkalob mo kaya kaming saup mo, bani kaming gaganap kaniting kapigaganakan king kalinis-linisang indu ning Diyos. Alupig ming sablang marok ay kayungyungan, alang-alang mo rin king masika na ng pamamilatan. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiramdam tapo, kingamano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ni Propeta Isayas. Tumula ka, Jerusalem, makisan metong kayo king tulana, ikayong sablang malugod kayo. Tumula kayong wan kambena, ikayong sablang migpaldas kayo. Ba kayong masese, mipakabsyan king salo ng makaligaya. Bayang tamasan mitmong tula, ing salo ng maglapo, king ligaya. Uling at tiketi ing sasabianing Ginoo, akit yu, ipayabot ko kayo ing kapayapan, anting ilog ang mamagusbusal na, at ding mipabandyan daring bansa, anti ing batis ang masalusong bubulos, king salo na, kumuna na kayot pasuswan, at panirugan, king kandungan. Nung makanano ng pamatulan, ning meto ngay maing anak na, makanyanda kayong pamatulan, at king Jerusalem, karinda kayo pamatulan. Panakit yu kaniti, magpiglas laking tularing pusoyo, at ding katawan nyo, sagi walang antimong dikot. Kanitayo akilala, king ako ing Ginoo, sa saupan ko la, ring susuyo ka na ako. Dapat karing kasalang ko, panusigan ko't ilantad, ingkas buko. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Anak ko, biyaya ka, ing bendisyon king kakatas-katasan na Diyos. Binendisyonan na kang maygit karing sablang babay ning yato. Puriyan niya ing Ginoo, ing Diyos alina lang king banwa ampon yato. Malyaring makalingwan kapilanman, karing tao ing kapanaligan mo, king Diyos ning gaganakanda, ing upaya ning Diyos.
pamamasang ibat, kin libro ning kapahayagan. Higit kaya kanita yung meto nga bayong banwa, at yung meto nga bayong labwad. Yung minunang banwa at yung minunang labwad, mit dalangin. At yung dayat malat, ala na yu. Higit kaya yung banala syudad, imbayong Jerusalem, lulwalyang pakuldas banwa, ibat kin Diyos. Makagayak yo at kitmuan legwan. Kalupaning meto nga babaeng kakasal. Amaninaya kimpanyatang ning lalaking kakasal na. Dimdam kaya kanito ing masika na siwala ibat kin trono. Nga na, akakit may yung syudadayan. Kanya manok na nga nin Diyos, busal da rin tao. Makipamalin niya karelo. Ilaring maging balen no. At yaing maging Diyos do. Diyos ang makasawp kambera. Pulisan na insablang luwa ka ring matara. E na mi kakamatayan po. E na mi kalungkot po. O pamanangis o kaplaslob. Pablasan yung sadyang labwad at insablang bagya at kayo alanangan. Hitang makaluklukin trono, nga namigsalita ka nito. Ngeni, ibayo ko in sablang bagi. At sinabi na pakanako, isulat mo ini. Apanaligan nyo in sablang sasabyan ko, at mipaltutungan. Ing nga mano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapuban parangalan ning maya pabalita. Nuan ko, ikang sinalpan tayo, king matupad, ing amanong pepayabot na keko, ning Ginoo. Ing Ginoo manatili yake kayo. At keko, ang timore, Pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. ligaya keko o Ginoo. King katlong aldo, mi kakasalan, king Kana, Galilea. At sukarin ing ima ng Jesus, at may kumbiraya naman ni Jesus at ding alagad na. May gisa ning alak. Inya Mariyang ima ng Jesus sinabi na kaya, kay gisa ng lang alak. Ganang may kibat Jesus, babaye, paboren mo, ing oras ko, padinatang. Nga nang sinabing ima na karingipos, daptan nyo ing nanumang sabyana ke kayo. Karin ating anam at apayan, ing balang metong kareti, mi kakalaman niya nga 20 o 80 galon adanum. Makasadya la reting tapayan para king seremonya ning pamaglinis daring Hudyo. Sinabi ng Jesus karingipos, katmuan nyo lang danum ding tapayan, at kitmuan dala ang gaking labi.
Kay ba't nanita nga ng Jesus karela, ngeni sumalok kayo at idalayo king manibala kaniting kasalan. Inya delara king manibala king kasalan at tikmaning danum ameging alak. Uning balo daring ipus asinaklu nabalo ning manibala nung nuka rin ibating alak ay ta. Uning balo daring ipus asinaklu king danum. Inawos nening manibala ing lalaking kinasal at sinabi na kaya, kaugalyan ing yapag mo muna ing manyaman na yalak at nung dakal na laayin ding bisita, kanita pa iyapag ing ala kamay na. O neng ika, tauli mong lege ing manyaman ay alak. Iti milyari ka rin ka na Galilea, iti yung mumunang milagro adepat ng Jesus, karin na pepakit ing kayo payana, at iti meging dalane ning pamaniwala rakeya, ding alagad na. Ing mayap ng balita, ning katang kaligtasan. Kapurian ka o Kristo, makiramdam tapo king umilya. Maya payabak po kay kayungan kaluguran kong kapatad. Maya payabak mo naman Eko po. pa po danupan. Ako danupan na ako kanini. Etane pa kakaba. Dimdam tamo king kekatamong ebanghelyo ing mumuna ng milagrong Kristo. Dimdam tamo nung makananong ing nuan na Birhen Maria, lepitan de, oras kepaltan lang alak deting kakasal. Lepitan de Maria, at nanggewa ng Maria, linapit na kang Jesus, iting maragul apamangailangan. At nanong gewa ng Jesus? Jesus dinina ng kapakibatan, ing pamangailangan na ita. Dapat pamalino na ning sinulat king kekatamong ebanghelyo, ne? Mapalyaring ing sinulat king ebanghelyo nung talagang ing alak meging mundanum, may pupus ne king sinabi ng at iting alak meging iting danum meging alak yaring pisasabyan. Ne? Pero iting sinulat talagang peka pamalino na kay katamo. King iting alak amiyapag kay bat ng meging alak ning danum. Mo kabudagyang nanong klasing alak. Sasabyanan niting sinulat king ebanghelyo, itang alak ay inom da. Itang alak ay bat king danum amig milagro. Alak ape kamanyaman dili. Alak ape kamanyaman dili. Mimye ya Jesus, inyamig milagro ya Jesus, namo kabudgewang alak agyang nanong klaseng alak in danum. Ing danum, gewa ng alak, ape kamanyaman. Mas manyaman pa keng redorsyon po, pampundador po ta, na kayong makipagpiesta. Nampuri ng sabyanita para kay katamo. When the Lord gives what we need, the Lord does not just give what is enough. Namo ba biening Diyos nung nanong sapat? Parating potang babyeya, babyena lampas pa ketang sukat. When the Lord gives, the Lord does not just give what is enough. The Lord gives more, always more. In fact, the Lord gives what is the best. Uling babyeya yung Diyos kay katamo emo banta, pututan, arian, itang pamangailangan na king kasalukuyan nun bang kanita, potan dinina na ka. Mikapami katagon kang imbye mo, maging mas masanting pa. Emo itang potan dinina na kami bali ka kay sadya. Ne? Pero, potang mimyeya, higitan mo. Itang sadya mong kabilyan. Inyapin king kasalan, king kana, akit tamong, makasalamin, ing kay katamong ugnayan, king Birhen Maria, at ing kay katamong ugnayan, king Diyos. Ikatamong ngeni at tsuketi, lalapit king indong Birhen. Paniwalan tamo, ing ilapit na katamo king anak na. At potang linapit na katamo king anak na, ding kay katangaduan kaya, lampasan at igitana. Potang deti, binyenala.
kamu kabud mirinan king kekang kailangan. Nune ibyena keka ing kaganapan akeyang pagnasan. Yamu kabud bibyeking kailangan mo. Ibyena keka itang ganap akeyang kaburian. Emu kabud pamipakayap numo karing masakit. Ne? Ikatamo, balutamo, ingindong birhen ning Lourdes, patulunan daring masakit. Pero maralas mayayari tamo ketang ding masakit kakayap la. Unin papakit ng Ebanghelyo kay katamong yan, pagnasan ng Kristo, mo itang kumayap ya. Nune lampasan na itang sakit ay ta, lampasan na itang kakayap ya, mipakayap ya, at maging mayap ya. Ing pamipakayap, ing para sana biye amayap. Aliwa itang kinayap kapin niya ni, sindo mo naman ing kekang kasira nagagawan king kilwal. Na? Pala malyari. Ing potang lalapit ka king indong birhen, potang muli ka, ya naman. Kakabud kakayap, kakayap kat maging mayap. Potang inawad mong kumayap ka king kekasakit, at iti binyena. Diri na nakang bayong sikanan, bang gamitan mo, bakang maging mayap papilubluban. Potang inawad mong manakit kang masanting a obra o kabiyayan, at iti binyena. Gamitan mo iti, bangasaw pan mo ring mangailangan, mo ring kekang pamilya. Potang inawad mong, antimo inawad mong mipasar ka king board exam, at iti binyena. Mo gagamitan tang mipasar ka, bang kanita ikamuing mikwalta. Gamitan mo ita, bang kanita ding sabla, atayid mula, king pamanyulong da naman ding biera. Potang minyawad tamo king Diyos. Igbabye na kay katamo, bayong pamikatagon, bang maging mayap tamo. Potang minyawad tamo king Diyos, balang grasyang babyena, bayong pamikatagon, ban palabungan, ing kayapan ayat tuna inya pang minuna. Jesus gives us every grace that we need for us to be free, to live the fullness of life that He desires for us. Maging malaya ka, iba't king sakit, maging malaya ka, iba't king pamangailangan, mo bang kanita mibalik ka, king biye kasiran. Nune bang kanita gamitan mo yung kalaya na ita, mo naman banta mo gawan mo yung burimon daptan. Sometimes we say we are free to do what we want to do. No. The Lord frees us from what keeps us from living the life that He desires for us in order for us to be free to choose. To choose to live His life. O ito yung parasa na ningke katamong maging malaya. Bata maging malayang pilinan niya. Batang maging malayang buryan, itambye aburina para kay katamungan. Potang adwan tamo kayo yung maging malaya tamo kay sakit, maging malaya taking problema, maging malaya taking pamangailangan, potang binye na ita. Maging malaya ka muna mambampilinan ng mibye-bye ka, kitang bye aburina para kay ka. Tamo sana sasayangan, ing balang grasyang babyena. Tamo sana sasayangan ing balang pamikatagon, ababye na kay katamo, ing pilinan tamong mibyebye agpangking kayapana. Ikatamong at yung eniketi, tamo mo sana mumuling kinayap. Muli tamo sanang mas mayap. Pag milagroa na katamo sana, ning indong birhen ning Lourdes. Amen. Talakad po. Ipasyag tayang ini ingke katang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipanglubos mayupaya, linalang King Banwa ang pongyato, at kang Jesucristo nga nakabugtong aginuta mo, tengagli King upaya ning banalay Espiritu, mibadya kanwa na Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato,
Bipako king krus, mete at mikutkot. Tinipaya karing mete. King katlungaldo sinubliang mebye. Pepayta siya banwa, makaluklok wananing Diyos, igpang lubos mayupaya. Ibat ka rin, magbalik yan naman keti. Ban mo kum karing mabiyem, pong mga mate. Sasalpantaya ko king banalay espiritu, king banala kapulungan katolika, king pamin sa makding banal, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasulbyang mering mete, at king bie alananga. Amen. Ginong Jesus, ingwa na virhen na indumo te gulaling ng lubos ing sarili na keka. Ayapusan mi mo naman sana ing kasalpantayanan at papasyag na king pamisip amano ampon dapat na. Inya ngaming manalangin keka, Ginu, tuparan mo ing kaburian mo ke kami. Ulitan tayo po. Gino, tuparan mo yung kaburian mo kay kami. Ginong Jesus, king maya pabalita mo, panagkat mo ing kasalpan. King binyag ampong kumpil, dapot alus emeragul. Idake mo kaya sana, king matatag ng kasalpantayanan, ning banal mong indu. Ipanalangin me keka, o Gino. Gino, tuparan mo yung kaburian mo kay kami. Gino, binaming pagmulalaning kasalpantayanan ning indu mo. Inyaawsan miyang indumi mo naman. Ibiye mo sana yung lugod mi tagulaling king sarili mi keka. Anti mo yung depatana. Ipanalangin mi keka, o Gino. Gino, tuparan mo yung kaburian mo kay kami. Ginong Jesus, ibiye mo sana kaya kaming tetagan. Tuki ka rin bakas ng indo mo. At ing tiwala ka rin mamuntukan ming espiritual. Ipanalangin mi keka, o Gino. Gino, tuparan mo yung kaburian mo kay kami. Ginong Jesus, ibiye mo sana kaya kami. Antimonong makanano mong binye kang Maria. At karing minunang Kristiyano. Ing katapatan, king pamikarake, king metong atinape, ampong metong akalis, ipanalangin mi keka, o Gino. Gino, tuparan mo yung kaburian mo kay kami. Ginong Jesus, pagkalaman mo lang kapaldanan, ding ating kapanandaman na lalapit keka. Dinan mo lang kasnawan, ding pakakalulo, at aslagan mo la, king be alananga, ding mayangon mong kapatad. Ipanalangin mi keka, o Gino. Gino, tuparan mo yung kaburian mo kay kami. Ginong Jesus, ing Birhen Maria, binyen ing sarili nating sablang at tsukeya, banasoy wana kakingmit mong katapatan. Ipagkalub mo ing grasyang salpantaya kami keka, anti mo hindi patana, banapagsilbyanda ka ting kaparamin tao, anti mo yung gewana, kaya kabaning biyena, iti adwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Luklok tapo. Bayo tayo po'y sunduing misa, we would like to remind you, iya po lalako yung kaya kayong face masks.
talakad tapo. Manalangin kayo ba ng kakatamong dawon, matanggap harapan ng Diyos, mayupayang tuto. Tanggapane sana ning Ginoo, itindaon ka ring gamat mo. King kapurian po ang ikaligayin ng lagyuna, king kasaplalatam at ng mabilog ng banala kapulungan. O Diyos sa ipami, makaibiyasa ng maragulat etago na lubke kami, yung pamikatawa ng tao ng bugtunga anak mo. Ang tiningking pangabait na may bawas alinang nunebag ko sa panglalong may pabanalan ing Nuana Birhen Maria. Ideyo na sana kaya kaming sablang dungis ng kasalanan at papalyarian na lang makatula kaya ka dating gayang pang mi. Adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili kaya kayo. At keko, antimurin, Itasyoring puso yu. makatas na la, king Ginoo. Pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampong matulid. Tune, karapat dapat matulid, sukat ang pong makakabos, ing puriyan ang pong pasalamatan da kakapilan man ang pong nukarin manoy pa, Diyos king alananga, lubos mayupaya. Ing puriyan parangalan ang pong ibulalag da ka, kaniting pagmasusyan mi, ing kapiesta ng Nuana Maria, kapilan man Birhen. Uling pengaglining anak mong bugtong, king upaya ng Banal Espiritu. At samantalang may bawas sa linang ing pangabirhen na, bait na ikitiking yato ing sulungalanang gaya Yesu Kristong ginumi. Ulinita, kambereng sablang koro, ring anghel karin banwa, daralit kami king kekang ligaya, alang tok ng ngaming pupuri. Ikaping banal o ipa, ikaing sibol ng sablang kabanalan. Uli na nita ipanagapumi, itugtugming espiritu mo, antimong titi pangambon karetingayin, ban pabanalan nala at para kay kami gawa nalang katawan ng pondaya ng ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, at bayo na kusang lob dinaw ng biyena king pamaylasa, ampong kamatayan, king waning tinape, pesalamatan na ka at pinuri, piraso ng tinape, dinwang na kareng disipulo nga na, kananya iti ikongan, uling iti ing katawan ko amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bataning apunan king waning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Dinuwang ning kalis karing kayang disipulo nga na. Kuanan niya iti kayungan minum kayo kaniti. Huling iti ing kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo ang po na lang hanggang tipan. Mi bubu para kaya kayo para karing sablang tao. Ban kanita mi patawaran laring kasalanan. Dapta niya iti king pamigagana kayo kanako.
Talakad ta po. Misteryo ning kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi ipa, ing kamatayan at pangasubli ng mebya ng anak mong. Daraon mi ake kay ting tinape ning biye, ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Ikaming ansa ng misulusulo, king katawan ng pongdaya ng Kristo. Tipuna na kami ang timong metong ning banal na Espiritu. Ganakan me o ipaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, bang miganap yaking lugod, kambe ng Francisco ake kaming Santo Papa, i Florentino ake kaming Arsobispo, i Pasiano ake kaming Arsobispo emerito, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad bing pepaynawan at manenayang subling mie, at ding sablang me yango na bie, tanggapan mo ngan sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan. Kawan mo kayong karapat dapat magkamit king biya langanga, bang kayabe ng Maria, ing Birhenin duning Diyos, kayabe ng San Jose, ing tapat ng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo at tinupad, king malmong kaburian, king kekabaning panawon, purianda ka at paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatana kambe ng pongkeya, kagom ning banal na Espiritu. Sablang parangalampong ligaya kaya ko, Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alananga. King ipa, mausta mo, king amanong tiro na kay katamo, ning Gino.
Kabos mo kami king sablang marok, malugod mong ipagkalob ing kapayapan king panahon mi. Bangking kasawpan ing kaya kang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan. Miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Iso Kristong kaya kaming talapangabos. O Diyos, sa ipaming ginuming Iso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan ding kasalanan mi, nuning kasalpantayanan ning banal a kapulungan mo. At pamayapan may bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiye, magari, manggaman, king alananga. Amen. Ing kapayapan ning ginu, mantabe ya, kapilan man, kaya kayo. At keko, antimurin. Bakit tamo po ngening mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kayong Kapayapan peace po. be with you. Kapayapan. Siklod tapo. Nyo yung kordero ng Diyos, nyo yung milalakoking kasalanan ng yato, nuwan na ring mayayawos king apunan ng kordero. Gino, ako matampang tanggap keko. Dapat yagkas may nga mano mo at kumayap na ako.
Maya pagat panapon po kaya katamungan. Pag nakamo po kay ba't na po ning misa, isaraya po yung pisamban para po king disinfection, para king tutuking misa. At the same time po kay ba't na ning misa, atin pong Biblia devotional materials like rosaries, tampita at laro with metong pong bread and danong para po panampat yung danop. At dito pong bisang magpalanya, kay ba't na po ning misa, munta kay po kining lumang santuaryo at pasulod. Dakal pong salamat at magrasyang piyesta po kay katamungan. Then po palang kakatamang mignisang yeni, yung pong assistant vicar na ning King Immaculada Conception Parish, Yamong Benji. At the same time po, yung kura paroko na po ng San Miguel Parish King Masantul, Reverend Father Ed De Leon. Palakpakan tala po. Talakad tapo. Manalangin tamo. Diyos ay pami, ngayon tinggap miyeng maligayang sakramento, pagkaalaman mo kesa king pakululo mo, bani kaming mitutula king kapigaganakan ng naman na Birhen Maria, ang poking pamakiwangis Mikeya, mga intulid king maging talasuyo ning misteryo ning pangakabos mi. Tiadwan mi kapamilatan ng Kristong Genumi. Amen. Bayo po yung pamupo sa bendisyon, apelyido na po ng abetamang nigmisang eni, Father Bench Espiritu. At kadwa po, alwa po yako yung parish priest na ng San Miguel Masantol, keng ko pong San Rafael Arcangel Parish, San Rafael Macabebe. Kaya po kinorek ko, ing pari po king masantol, iamong bogs, mas matsura naman ka po. Ing manatili ya kaya kayo. At keka, ang timurin. Bendisyonan na kayo ning mayupayang Diyos, singib pa, anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kakatamo pong misa mayarine, umeng kayo po king kapayapan. Salamat, King Diyos. Salamat, King Diyos.